Kaming hapon ngayon birthday ni Mama. Ang bebe ko mga makukulit nandiyan. Oh. Si Tia. Punta kay Wawa. Punta ka kay Wawa. Dali punta kay Wawa. Tagal ni Ate Maymay. Tagal no? Tagal. Happy. Oh. Ganda ng panahon, no? 5 p.m. pa 6 na. Happy. Yan. Ayun. O tara, wag tayo with D. Punta kay Wawa. Punta kay Wawa Karon. Punta kay Wawa Karon. Punta kami kay Wawa Karon, no? Saan ka happy? Walk. Punta kay Wawa Karon. Punta kay Wawa Karon. Saan si Wawa Karon? Punta kay Wawa Karon. Si Wawa. Si Wawa. Ayun. Wawa Carol. Oh, love mo Wawa. Di ba Wawa Carol yan? Di ba si Wawa Greg tsaka Wawa Carol? Nasa heaven na, di ba? Nasa heaven na. Oh, flying kiss kay Wawa Carol. Ayun, bait naman ng bebe na yan. O sabihin mo kay Wawa, sabihin kay Wawa Carol, happy birthday. Sabihin mo, happy birthday Wawa Carol. Picture Wawa Carol. Ate Wawa Carol. Ayun, picture Ate Wawa Carol. Wow, Wawa Carol. Happy? Ayun, mami, oo. Ayun, daddy. Oh, wala si Wowo. Ayun si Wowo. Oh, ayun, Wowo. Turo mo, ayun, Wowo. Ayun, Wowo. Ayun, Wowo. Si ate. Ate Maymay. Ayun. Baby Pinik. Si Baby Pinik. Ayun. Oh. Oy, si Baby Pinik na palit diaper. Palit diaper na naman. Oh, di ba? Oh, ew. Ikaw rin, ew. Pototoy. Oh, patingin Pototoy, Baby Pinik. Papakita yung Baby Pinik Pototoy niya. Pototoy. Cute ng bebe na to, ha? Pototoy. Pototoy. Dede ikaw. Si Baby Pinik. Laki mata ni Baby Pinik, oh. Laki mata ni Baby Pinik. Cute. Happy, oh. Ganda. Oh, sing. Be jumps to play. Rain. Doon. Oh, walk tayo doon. Habol. Bye-bye, mami. Baby Pinik, kasarap-sarap ng buhay, eh. Happy birthday, mama. 65 birthday ni mama, eh. Oh. Rain, go away. Happy naman. Walk. Pa.